Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añárar maa boinan, babainan, beggín gom asó buli acá gorir. Musolimo Kalam onarar bái. Aijja dase onorare international relations or subject ottu dase 17 lombor fata mazé ainní. Yar age añára 16 lombor foijjonto fán foóñsci. Tóile ere aijja dase onora fúniba buli acá gorir. A voice for smaller nations. Mani ek uggwá abas gura gura dec ókkololla. While these organizations may help countries in many ways, tóile organization zin bonnil, esotolla dase uttu yar age onora dikkore táibo, onorare hoi diba, yar age fata edur fán accíl de, yar bútore añára EEC r babute zani faijjí, baade dase World War mazé European Union or babute zani faijjí, baade dase ere bútore ar moto NAFTA buli hoiyóre dase North America ye free trade agreement goijjíl de United States, Canada, de Mexico, dec ín loi, oinno oinno African Union asé. Tóile yala dase de a voice for smaller nation. Tóile yala uggwá gura mikká sai dec zin asé híninor uore abas. While these organizations may help countries in many ways, they are not always popular. Many people in Europe feel that the EU has too much power over individual countries. Tóile ei organization inine dase mani dec ókkolore modot gore de beca beci torikar mazé, beca beci ham horos ókkolor mazé dase organization zin intergovernmental asé, itara dase modot ókkol gori za. Hálike tara hámica yián no deki buli hoile tara popular duniyar agogura asé, tara UN asé, onno onno giya asé. Yaiyo héndilla tara hámaka popular, héndilla no, udun maincé no sine diyo asé. Many people in Europe, beca beci manúic ókkol Europe or mazé ehsas gore de, mehsus gore de ki buli hoile, EU hode ibattu, Europe hode ibattu dase beca beci power asé har ekkán decor uore, onno onno dec ókkolor uore. Beca beci dase tara, with many decision being made by unelected officials. Kiyólla buli hoile beca beci tara faisala ókkol gori za de hín dase uggwá unelected official hisabe. Mani tarare onno ekkán dece hono election goijjé de no, tarare baicce de no, montor tara faisala gori. There is a potential for more powerful countries to have too much influence within these groups. Tóile ér bútore ekkán beci murhai bútore dase jinis asé de ki buli hoile ekkán power or babut, power ze decán beci powerful, ei decán nanottu, dec híninottu dase udun dase influence gore ei group ininore. Mani zin organization boinne, organization hás gori organization or hotá hoódde, zin organization boinne, organization híninor dase ar moto faisala hone gori zade zin powerful dec asé, beci takot dec, takot ola dec zin asé, hínine itarare hotare ro saibolla sa. The Association of Southeast Asian Nations, ASEAN, zenan nambare Borma asé, zenan nambare añára así yián. Tóile zibá niki ASEAN asé, yián or mazé yó includes many nations in Southeast Asia. Southeast Asia mazé, Asia ttu dase dec beca beci dec ókkol dase ASEAN or mazé golaiye, but it doesn't include China and Japan. Hálike ér bútore China re de Japan ore no gola. This is because of fears. Kiyólla buli hoile itara yián or mazé dorai de that these economic giants would have too much control over the organization. Honnán uore buli hoile ei economic giant in zin dini dec Japan ar de China, zodi ki dase organization ibar bútore goli aiccé poddoti gili, ASEAN hode iba yó uggwá dase governmental organization area. Tóile ASEAN or bútore zodi ki dase organization ibar bútore zodi ki tara goli aiye erón poddoti gili China, Japan, itara ininore gura control gori felaibo de tolla, itara ham horos azadir sáte gori no faribo de tolla, itara dase utarare no gola de. The remaining superpower. Tóile dase baki táigiyé de superpower or babute hotá. When the Soviet Union broke up in 1991, ze tarikor mazé 1991 or mazé Soviet Union hode iba báñgi giyé goi, yián ehón Russia asé yián edi. This left the United States as the world's only superpower. Yián or mazé, somoy or mazé ki gori félaiye, Amerika dase fura duniyar dase superpower boni giyé goi. Super power óilde beggúnottu cókticali, beggúnottu de asé takotdar, fura duniyaré kontrol gorí fare de endilla aigiyé goi. The United States has the world's largest economy. Amerikattu de asé duniyar mazé beggúnottu bodda ekonomi Amerikattu asé. Tarár ekonomi beci boro, beci dhoóñr. And the most advanced and powerful military force. Ar taráttu de asé beggúnottu advance agi, beggúnor agi, tarár military edde, military zeén takot asé, yián beggún fottí ekkán decór, fura duniyar muúntu tará agi. The power of the United States means it is often expected to act as the world's police force. Tóile zeén niki ekkán Amerikattu takot asé, híyanor mani óilde ki buli hoilé hámica expect gora zade, yián tara zade ki buli hoilé íba uggwá duniyar fulic. Getting involved in conflict around the world. Duniyar mazé zeddún niki hoijja fosad mawala ókkol aiyér, matamati asé, héçe agagura de asé, camil goijja héçe agagura de asé goilla. This power also causes resentment among those who disagree with US policies. Ar power yiánor mazé yó de asé istemal gora zade honnánor buli hoilé zodi ki honó ekkán dece, honó ekkán zagattu tarár loi zodi ki no bone ónko dóti gile, tará ekkána gorí kilaf óiye ónko dóti gile, tarár mani de asé, tarár Amerikar de asé honó ekkán policy r uore tará kilaf óiye ónko dóti gile, otóba no mane ónko dóti gile, híyanor mazé itará power ore use goribo, utarar uore de asé mani onniyai, itarar power ore use gori onniyai gori fare. Onniyai, yián resentment yián asé, yiánor onra. Yiánor mazé asé diriya. The Commonwealth. Tóile yían añára así de honnánor mazé Commonwealth buli hoiró. Commonwealth hoite saile asé tóile Australia Commonwealth, de asé, England Commonwealth, héndilla India Commonwealth, héndilla beca beci dec ókkol asé, tóile eri ki hoite sai. The Commonwealth, The Commonwealth is made up of 53 member countries. Commonwealth hoó de íba de asé 53án dec loiyóre boinné. From every continent in the world. Hár ekkán continent ottu duniyar mazé zedún continent asé, hín beggúnottu. Zedún thái asé, hín thái ottu eriya. Almost all these countries were once part of the British Empire. Tóile becbák de asé dec ín 53án decór bútottu becbák dec de asé Britishor empire or bútore accíl, Britishor under or bútore accíl. Ranging from mighty India, hér bútottu India re dóra giyé, the world's biggest democracy, zibá niki duniyar mazé bodda democracy, to tiny Tuvalu, tóile gurattú gura zeén niki ekkán asé, yián óilde Tuvalu, bodda dec óilde de asé India uggwá nomuna dedde. And Tuvalu hoó de íba uggwá de asé island nations in the Pacific or mazé uggwá island. The Commonwealth nations have little in common apart from their shared history and values. Tóile Commonwealth tor asé zin dec ókkol asé, ín beggúnottu de asé kessú ekkudilla jinis ókkol asé, ekkudilla de asé, bout dhoilla giya ókkol asé. Háli ki tarár bana ekkána gorí bec kom óiye de, híyan óiye de ki buli hoilé tarár history gán edde value, damman baade de asé, baki de asé zedún niki oinno jinis asé, Commonwealth or bútore beggún ekkudilla. System eriya, Commonwealth hoó de government system eriya. These goals are promotions of democracy. Tóile e goal íba, e de asé mani, Commonwealth hoó de íbar de asé mana de kella, híyan óilde promote goríbolla, democracy hoó de híyanore de asé muúntu aní dibolla, duniyare zahir goríbolla, nizor decóre de asé democracy r sinno dibolla. Asé tolla, the rule of law, de asé decór kanun. Making the law the final authority. Híyan óilde ki, beggúnottu boro hókumot óilde kanun. Beggúnottu boro hókumot óilde íba óilde kanun. Kanunor under mazé beggúne ham goríbo de. Kanunor uore honikka nai, híyan eriya. Good government, uggwá bála government, and social justice, ar de asé insanor zindigir uore de asé beggúnor uore, life or uore, hár zonor uore de asé niyai. Yián Queen Elizabeth II is the head of the Commonwealth. Tóile zibá niki Queen Elizabeth asé Englandor, second Queen Elizabeth zibá asé, híba óilde asé, Commonwealth zin 53án dec asé, híinor de asé matá. Commonwealth hoó de íbar, zibá Commonwealth hoi lofzo asé, de asé system government or híbar matá óilde Elizabeth II, Britishor Queen zibá asé íba. Tóile yala, onora yiánottu bout kessú zani faijjó. Onora Commonwealth hoó de ibá ki zani faijjó, onora super power 1991 mazé ki óiye de, ar America hondilla óiye de, Soviet Union ken óiye de, yián ekkán zani faijjó. Soviet Union báñgi giyé de hon cómot mazé, ar híbar mazé super power honnúa aigiyé goi de, hon cómot mazé America super power óiye de. Bar asé gura gura dec ókkolor mazé asé mani bodda dece ki goré de. Ar South East Asian or mazé kiyólla de asé Cina de Japan nái de. Tóile Europe ottu de asé hoçé hoddúr foijjonto power asé de. Tóile hín onora zani faijjó. Toi hín beggín zani baade yala de asé, hín onora ek ek sentence ore ek ek sual banai fariba. Ek ek sual banaile de asé ek ek juab héçe bútottu onora ódde lob faiba. Mani hín onora sual, hín onora juab eri. Tóile ya de asé ehón de añára Rohingyar koumor babote hoité sair, ei tallukat, ei kitab, ei fanna iín loi, e de asé mani siyasi, duniyar siyasi iín loi. Toi iín uggwá fanna unkuli de asé duniyar siyasi, siyasi enda gori soler de, iín añára fori loi di, utara practically gorir. Tóile ya de asé Rohingyar koumottu hámica báfa foribó de ere, de asé beggínottú behetrin ekkán jinis ze honikka eri no fariba de yián óiye de Commonwealth ottu zena niki rule of law buli hoiye, making the rule, making the law the final authority. Yián óiye de kanun ziyán asé, yián beggínottú uore foribó. Rohingyattu kanun banaile kanunor under mazé beggínottú sola foribó de. Kanunor baáre no, kanunor uore no, kanunor nise. Tóile kanun hoó de yián beca beci zorurot, ettolla córiyot, córiyot hoó de ibá ki, córiyot hoó de ibá yó kanun, law hoó de ibá yó kanun. Tóile kanun hoó de ibá beggínottú mana fore, kanun hoó de ibá beca beci zorurot. Ar kanun báñgi de tarare de asé, ze decor mazé kanun bana za, ze decor mazé organization bana za, ze decor mazé de asé mani institution ibá bana za, hé decor bútore register gora za de tolla, hé decor bútore kanun ibá boa gora za de tolla, ibár uddá zairé register gora fore de tolla. Tóile hé hísabe de asé, hé decor mazé niyai híyan loi fare, hé decor mazé de asé manúic ibáre kanun zibá ibá agree goijjé, híyanor mazé no manonor zoriya ibáre saza di fare. Toi hétolla buli híninore de asé buzi sinti aibolla, ar de asé héndilla kanun zennanor mazé niki duniyar kanun loiro, ar de asé zennan niki de asé uggwá koum loiro de asé zennan niki ekkán tallukat, hár koumor kanun de, hár koumor de asé giya forok, de asé adob hásilot forok de hísabe, hár koumore control gorar torika yó forok. Hé hísabe de asé ei koum ibálla hon mudda loiro de asé, duniyattú de asé, Islamicor bútottu de asé, hon muddagun cúndor óibo de, gom óibo de, hondilla gori za foribo de, híninor coracori loi, híninor de asé tor torika loiro banairo héndilla gori ibár under or mazé de asé za foribo. Ar zennanor mazé niki uggwá de asé good government buli hoór, uggwá de asé bála de asé government hoóde táile govern ottu aiccé de, govern mani hukum, hukumot. Government hukumot guñça, hukumot tiyar hoódde. Tóile govern hoile de asé hukumot goron. Tóile hukumot zenan niki goribar asé, yián kanunor bútottu beggínottú táiyore gora foribo. Toi uggwá manúic aiyóre de asé durar mazé hukumot gore de no. Tóile hísabe kanunor kaidar bútottu híbattú hér bútore táa fore manúic ar baki nisottú zedúgun asé, ata asé zedúgun asé, decor bútore zedúgun asé, ar de asé organizationor bútore zedúgun asé, íbar loi tallukat zedúgune gorer, íbar member zedúgun asé, ín beggínottú ki gora foribo, íbar mani za foribo. Tóile hé hísabe híba ki ó foribo, zetó mazé law de asé íbar uore tákibo, híba uggwá good governance bonibo, híba bála gori hukumot gori faribo, and social justice ar de asé beggínolla niyai táa foribo, ó kanun mozin, ze kanun nan onora beggíne baiccó. Tóile eddúror mazé rakír, onora ibáre share goriba, furusta funiba, ar uggwá báiyaindore share gorile recommendation diba, furusta funibolla. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.